Shalom man banta kerina Mamre si kelengi Tuhan. Bage pe kam Mamre kami si i rumah, banci kita ngikuti PA Mamre i bas wari si sendah. Jadi, man kam lebe, tuan rumah pertua kami, banci lebe ibabaindu kata pengalo ras rende, ipersilaken kami. Ya, jenda kami selaku tuan rumah i bas PA-nta sekali enda, PA Mamre, ngataken pertama lebe bujur ninta man Tuhan Dibata, i bas pengarak-ngarakna banci denga kita ras-ras pulung lako erbahan PA Mamre i bas sektorta, bage pe i bas tengah-tengah runggunta, gerejanta. Jadi meriah kal ukur kami i bas si e kerina, janah i bas kepulungenta enda pe, ya tentu pengarapenta maka banci ka kita ras-ras muji ras pediaken gelar Tuhan i bas gelar PA-nta, janah banci ka pe kari arah PA-nta enda sidat ka ulihna, uga ia kerna arusna nggeluh kita selaku kalak si erkiniteken tentuna. Jadi, akap kami, enda saja banci peseh kami bas kesempatan enda, terpujilah Tuhan, i bas acaranta, i bas kepulungenta wari enda. Bujur. Mari dage sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 325. Enda kari siendeken ayat 1 ras si peduaken. Tuhan i tengah-tengahta. Tuhan i tengah-tengahta, reken pasu-pasuNa, malerdesken lau si mbelin, lanai lit si teruli. Usehkenlah min kesanNdu, temani geluh kami, gegeh kami timbarui, kerina jadi mehuli. Tuhan i tengah-tengahta, reriahna ukurta, ertenengna pertendinta, erdamena pusuhta. Usehkenlah min kesahNdu, temani geluh kami, gegeh kami timbarui, kerina jadi mehuli. Senina Mamre si kelengi Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, Bapa si tandai kami bas Jesus Kristus, Tuhan kami. Isehken kami melala bujur man baNdu, Tuhan, sebab tangkas sigejap kami penemani Tuhan, pengkawali Tuhan, pasu-pasu Tuhan nandangi kegeluhen kami. Seh pe bas paksa enda, Tuhan, enggo banci atan pulung kami, anak-anakNdu Mamre, lako ate kami erbahan PA Mamre bas paksa enda. Bapa, kesahNdu si badialah si nemani kami, si mereken pengasupen man kami, i bas kami er-PA enda, gelah tuhu-tuhu acara kami enda banci erdalan alu mehuli, arah si e pe terpuji gelarNdu si badia. Bage pe Tuhan, pengasupNdu kami, i bas kami ngangkai, ngaloken kerna kata Tuhan, si jadi bahan PA kami bas wari enda pe. Tuhan, tuhu-tuhu iendesken kami man bandu saja, kerna acara kami, kerna PA Mamre kami i bas kesempaten enda. Reh kami ku Kam, i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Kata Dibata si jadi bahan PA-nta i bas paksa enda, ibuat i bas Padan si Mbaru, e me Matius 12, ayat 33 seh ku ayat 37. Adi enggo sidat, i jenda iogeken kami kerna batang ras buahna. Guna ndatken buah si mehuli, arus lit batang si mehuli. Adi batang la mehuli, tentu buahna pe la mehuli. Sabap arah buahna itandai kap batangna. O kesusuren nipe si jahat, kuga nindu ngataken si mehuli adi ukurndu pe jahat nge? Sabap kai si ibelasken, e me si erburak i bas pusuh nari. Kalak bujur tentu teridah i bas ia nari si mehuli, ndarat i bas pusuh peratenna si mehuli nari, janah kalak jahat ndarat me si jahat i bas pusuh peratenna si jahat nari. Tapi ingetlah, i bas wari pendungi pagi, kerina si la mehuli si enggo ibelaskenndu arus ipertanggungjawabken. Sabap arah kai si enggo ibelaskenndu me kam iadili. Seh jenda kata Dibata si jadi bahan PA-nta i bas paksa enda. Senina Mamre si kelengi Tuhan, jenda kami sebagai tuan rumah, ituriken kami sitik pengejapen kami, ntah pe pengangkan kami kerna bahan oratenta i bas PA Mamre sekali enda, rikutken tema si seh man banta emkapken biak si mehuli. Enda ia temana, alu bahan ndai ntah pe palas kita er-PA emkap Matius 12 ayat 33 seh 37. Jadi, ndai ioge kami sitik i jenda, kerna temanta enda bage pe kerna oratenta enda sangat-sangat sinkron ia. Adi bahasa kedihna lit ia matching nina, artina la mesera siakap ngangkaisa, kerna uga temanta bage pe uga ia palasna bahan oratenta i bas Matius 12 enda ndai. Jadi, i jenda iturikenna kerna biak si mehuli. Jadi, ndai bas ituriken i je kerna uga kin biak si mehuli enda. Ya, uga kin biak si mehuli enda, ndai iturikenna i je arah buahna itandai batangna. Janah batang e banci ncidahken uga kin buahna bage ia. Jadi, enda adi kuakap jelas kal man banta, maka lit enda hubungenna ku bas uga kualitas ntah pe adi bicara bibit ningen adi kita nuan-nuan ndai, adi bibitna kin si suanken kurang kualitasna ntah pe la mejile, tentu hasilna si iarapken arah kai si suan kita ndai, pagi erbuah mejile meramis, enda tentu la bagi niarapken. Jadi, lit ia hubungenna ku bas uga kin awalna kita nikapkenca adi kita ersinuan-sinuan ndai, bage ia. Jadi, bage ka pe i bas contoh si deban tentuna melala si idah. Maka situhuna, kita nggeluh enda la terlepas i bas i ja nari kita, ise kita. Tapi bas paksa enda, tentuna bage me ia harus ka pe siangka, kerna uga kin situhuna sura-sura Dibata, sura-sura Tuhan nandangi kita, rikutken temanta enda ndai, biak si mehuli. Jadi adi si mehuli jelas kal sieteh. Adi ngerana ka kita kerna biak. Biak enda adi i bas kamus bahasa Indonesia nina, enda lit hubungenna ku bas sipat, sipat dasar, watak, perbahanen, sikap. Jadi, adi biak enda, biak-biak manusia, biak-biak nggeluh, bas wari enda, bas bahan peanta biak si mehuli. Lit je sipat-sipat dasar, watak, kepribadian. Janah tentuna adi kerna biak enda, lit ka nina pendapat sekalak ahli jenda Stephen R. Covey, maka nina enda jadi erkiteken lit i je enggo ibiasaken nina. Labo turah bage-bage saja. Labo tiba-tiba muncul perbahanen si mehuli e. Bage ka nina. Jadi, adi sihubungken ia ku bas uga kita nggeluh erkiniteken. Tentuna niarapken Tuhan maka kita enda nggeluh, ngelakoken ntah pe erperbahanen, ersikap bagi temanta enda ndai biak si mehuli. Jadi, i jenda maka menjadi penekan kel idah kami jenda, bahwasana sada ndai bagi pendapat sekalak ahli ndai Stephen R. Covey ndai, maka enda labo kepeken turah bage-bage saja. Artina, lit i je usaha, lit i je upayanta, lit i je enggo sijadiken kari e menjadi hal yang biasa nina ndai. Ence uga ka enda hubungenna ku bas ninta ndai kita ercakap kerna bibit? Ya tentuna, mon-mon, lit ka enda hubungenna ku bas adi secara biologi nina, lit ia faktor genetik nina. Lit ka hubungenna. Hereditas nina. Artina, lit ia hubungen inang nandangi kesusurenna, dalam arti, ya, uga kin sipat dasar si indukna banci ka iturunken ku sinusurna bage ka ia. Ya, jadi, enda ka ia secara ilmu biologina. Ya, tapi gundari enda me si jadi bahan peanta, rikutken sura-sura Dibata pe tentuna bagem kita. Maka kita pe selaku Mamre, tek kami maka enda enggo me silakoken, tapi bas paksa enda Dibata erkeleng ate man banta, isingetken ka man banta mulihi. Ipersingeti nge enda kita. Lang percaya yakin kami maka kita enda kerina si pulung enda Mamre, enggo me silakoken biak-biak si mehuli enda. Janah tentuna pe sadar kita. Engkai maka bage harus silakoken, tentuna enda la terlepas ku bas ateta min, kesusurenta pe pagi banci ka mehuli. Si jelas, siamini maka si mehuli e pe harus iamini enda, maka e rehna i bas Dibata nari. E harus iamini. Janah tentuna uga enda banci jadi nyata i bas kegeluhenta, bagem kita iajari, ibabai, gelah tuhu-tuhu kerina perbahanenta, pengelakonta, i bas kita nggeluh, banci min bagi temanta enda ndai, kerina banci mehuli sidalanken. Bage me sura-sura Tuhan. Tapi, ya, tentuna, i bas perdalanen kegeluhenta pe, min gia kita jenda memang berbeda-beda nge enda usia umurta, pengalamanta nggeluh, tapi berbeda-beda ka nge enda enggo seh ja enda silakoken. Tapi harus kita yakin, percaya bahwa kalau kita mau, kalau kita punya keinginan, pasti lit dalan guna kita banci merubah diri, memperbaiki diri, gelah banci uga bagi sura-sura Tuhan nandangi kita, pribadi lepas pribadi, maka kita pe min banci bagi temanta enda ndai, tetap nggeluh, lako erbahan biak-biak si mehuli i bas kegeluhenta, gelah pagi tentu kesusurenta pe, ntah pe kerina keluarganta enda banci mehuli ka ia. Jadi, kari banci ka nge enda sipebegesi arah kita diskusi ntah pe er-PA, gelah tambah-tambah pengertinta, gelah payo kal tuhu, maka ya kita pe Mamre banci bagi niarapken Dibata i bas kegeluhenta, bagi temanta enda ndai ngelakoken biak si mehuli i bas kegeluhenta. Sebab jelas kal ndai ikatakenna i bas Pustaka Si Badia, i bas Matius enda ndai, kai si siuan kita, adi siuan kita kin si jahat, e kang pagi hasilna enda ndai. Maka, ya tentuna adi enggo sieteh bage rupa, sibahanlah si mehuli, gelah mehuli ka rehna, mehuli ka jadina bage ia. Jadi, enda saja kami enggo me enda gedangsa kami ngerana, ate kami pe kari banci ka nge enda sikembangken i bas kita ercakap-cakap, er-PA bas kesempaten enda, gelah tambah-tambah pengertinta, pemahamenta, alu bage reh sikapna kita nggeluh bagi ni sura-sura Tuhan nandangi kita sekalak-sekalak. Enda saja kap kami si banci tambahi kami, bujur i bas kami nari. Ya, guna nutup i bas kami sebagai tuan rumah nari, mari ka sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 181, enda kari siendeken ayat 1 saja. Segedang-gedang geluhku. Gedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang adi tanNa negu terus. Dame Surga lit bas aku, iusekenNa bangku, kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Bujur man kam pertua kami, i bas i jenda enggo turikenndu pengejapenndu i bas bahan PA Mamrenta i bas berngi sendah. Jadi, man kam si namberi kami, tah pe pertua kami, enggo ka banci iturikenndu pengejapenndu, ibereken kami waktu kesempaten. Benaken uma. Oke, bujur sikataken man Dibata, seh paksa enda iberekenNa kesehaten man banta, guna ngelaksanaken ibadah Mamre. Enggo ni jelas ituriken pertuata ndai, kerna tema biak si mehuli, tujunna gelah Mamre meteh maka si mehuli e rehna i bas Dibata nari. Peduaken, ndalanken si mehuli, ras tetap mempertahanken si mehuli i bas geluhta. Senina Mamre, adi kalak Jawa, falsafahna katakenca, bebet, bobot, bibit. Jadi, lit keterkaitan, lit korelasi antara batang dengan buah. Adi masuk ka kita Secara akademisi teori genetika nyambung, konek e. Konek e. Jadi enda ndai enggo dijelasken apakah itu yang maksud dengan sifat karakter. Kuakap enggo sipahami. Jadi, bas wari karaben enda, apakah bisa karakter sifat ndai berubah? Si penting kal banta. Banci. Apakah kira-kira yang bisa mempengaruhi karakter itu? Pertama, lebe lingkungan. Melalang bapana sikap, nandena sikap. Akibat lingkungan rusak. Gelah paham kita uga jahatna lingkungan enda. Si kedua, background edukasi, latar belakang pendidikan. Ketelu, agama. Endam, si telu endam berperan kal si perlu sirenungken i bas kita ndalani kegeluhen bagi kepala peripop, kataken aja enda, kerna batang ras buah. Tema enda ya kepala peripop enda, kerna batang ras buah. Lit korelasi. Jadi, man banta Mamre, si motona erpemere, enda perlu sirenungken lebe. Ula keri kita bagi kalak Parisi ndai. Adi kubaca ndai bas buku bimbingenta, uga Jesus mempelawes setan. I jenda terjadi kanggo pembeloken. Bahwa ikataken, Jesus e Beelzebul. Enda si ahli-ahli Taurat kalak Parisi ndai memberikan pemahaman si sesat. Jadi bas buku bimbingan enda katakenna, nandangi jabaten kalak Parisi enda me Jesus mereken jabapenna. Lit telu argumen si ikataken Jesus man kalak Parisi enda. Si pemena, enda ya, si pemena sekenari. Jesus membandingken perbahanenna mempelawes setan ras pengikut-pengikut kalak Parisi si mempelawes setan. Adi kalak Parisi ngaku maka pengikut-pengikut kalak Parisi mempelawes setan i bas gelar Tuhan, tentu kalak Parisi harus pe ngakui maka Jesus mempelawes setan labo erkiteken kuasa Beelzebul. Enda sipahami lebe, bukan kerna kuasa Beelzebul. Sebab adi bage tentuna kerajaan setan erpecah-pecah. Oh, pasti. Kalak Parisi arusna ngakui maka Jesus e rehna arah Kesah Si Badia. Gati Kesah Si Badia enda si sebut. Si peteluken, maka kengasupen Jesus mempelawes setan e ertina gegehen nge kuasa lit i bas Jesus asangken kuasa-kuasa setan. Enda ia. Jadi kita kembali ku teori genetika ndai ras bebet bobot bibit ndai. Mamre-mamre si kekelengen Tuhan. Adi nina ndai jenda, meteh maka si mului rehna Dibata nari. Adi ningku, enda anding-andingen. Anding-andingen, batang ras buah enda anding-andingen. I bas sarinta, i bas kita berhadapan satu dengan yang lain, teridah i je ise situhuna kita. Idah kita ise, uga karakterta nina ndai, uga sipatta nina. Ada ndak? Maka meteh si mehuli e rehna i bas Dibata nari. Lit enda ntah lang. Enda tergambar bas kehidupan sehari-hari. Alu sisadari ntah la sisadari, enda kalak si nterem. En makana ikataken ndai, pokok anggur itulah Jesus. Ia berbuah dengan baik. Em Jesus e si andingken jenda ndai. Maka nina, kalau tidak berbuah, dikerat, dipotong. Enda pemahaman tentang pokok anggur ndai. Nah, di batang kayu si bagi kataken rumah ndai, bibit si la mejile, tentu icabut kang. Kerina jelma, petani-petani memilih bibit yang unggul untuk menghasilkan produksi yang unggul pula. Nah, bagenda ia. Adi ndalanken si mehuli ras tetap mempertahanken si mehuli i bas geluhta. Adi kita enggo terbiasa bagenda pulung ngupas kata Dibata, masuk ku otakta, enda enggo jadi sada kebiasaan si la mesera. Lanai sikat mesera, sebab enggo menjadi kebiasaan. Enda tujunna makana man Mamre ndai, gelah Mamre meteh maka si mehuli rehna bas Dibata nari. Enggo ndai sungkun pusuhta sekalak-sekalak, ras kita ka jawabta sekalak-sekalak. Perjanjian enda enggo sidalanken kerna pokok anggur yang baik enda ndai. Kita. Nah, adi langa, mari sitingkatken. Bagi Yesus 30 tahun melayani di dunia, ia pepalem kalak pentang, kalak lumpuh. Enda sitik nari kali ya, kena kolam Betseba si tulis bas Johanes. 38 tahun anakna enggo pang-pangen. Lewat-lewat saja kalak Parisi ndai, tegurna pe lang. Reh Jesus, "Keke," nina, keke. "Angkat kasurnya," nina, angkatna. Reh kalak Parisi, "Metehndu nge enda teman wari Sabat, engkai ka maka kam erdin wari Sabat?" "Angkat," nina, "kuangkat," nina. Bagi kena denga kalak Jahudi, lanai. Lanai begikenna. Sebab la, tidak bermanfaat. 38 tahun tegurna pe lang pernah. Maka jilen nge kalak Samaria. Tambari dokter kurang keri duit, kutambahi, ngadi-ngadi malem. Namperekenta. Enda banci nca turiken pengejapen, kurang lebihna aku mohon maaf. Bujur. Bujur man kam si Mamre kami, si enggo nuriken gundari, enggo ka banci tambahindu ma pengejapenndu. Bujur. Senina, senina Mamre, si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina, Salom. Man bandu pe, senina Mamre kami si rumah, mejuah-juah man banta kerina, Salom. Kerna bahan oratenta bas berngi enda, enggo ndai ngerana pertuanta sebagai tuan rumah, bage pe seninanta Bapa Rini enggo nuriken pengejapen, bage gia turiken ka, tambahi kami sitik nari, kerna ogenta, kerna temanta biak si mehuli, erpalasken Matius 12 ayat 33 seh 37. Arah bahan oratenta enda lit telu hal si perlu akap kami, ituriken kami man banta bas paksa enda, si pemena engkap buah si mehuli ihasilken oleh pohon si mehuli. Buah enda kap gambaren daripada perkataan. Hati enda gambaren daripada batang. Hati yang baik enda tentu membereken perkataanna pe mehuli. Hati enda perukurenta enda igambarken arah perkataanta. Adi enggo kin kita katawari pe ngisak-ngisak lalap umpamana, enda nandaken perukurenta pe lenga beresa bage me ia. Perlu denga ipegegehi arah Kata Dibata, gelah sendalanen ia perkataan ras perbahanen, perukuren ras perkataan. Enda me ia menurut kami kerna buah si mehuli enda ihasilken oleh batang si la mehuli. Buah si la mehuli enda ihasilken oleh batang si la mehuli. Adi kuan-kuan kita kalak Karo, buahna e la ndauh bas batang nari nina. Enda ngatakensa, maka gua karakter datas nari, e kam ia menurun. Adi mengarah kita ku temanta ndai biak si mehuli, biak si mehuli enda harus silaksanaken. Adi secara terus-menerus silaksanaken si mehuli, enda kebiasaan enggo jadi kebiasaan si mehuli lalap katawari pe. E maka enggo jadi biak ia, biak si mehuli, lanai biak si la mehuli. Enda me perayakenta sebagai anak-anak Dibata. Sebab ise kin kita enda? Kita enda adalah murid-murid Yesus Kristus. Sebagai murid-murid Yesus Kristus, tentu dalam dirinta harus lit gambaren Yesus Kristus. Yesus Kristus enggo korbankenna dirina jine guna nembusi dosa manusia. Sungguh luar biasa pengorbanenna. Jadi kita uga, tentu bas katawari paksa pe min, teridah kita jadi pohon teranglah. Teridah sinasal Yesus Kristus e aminna i ja pe kita. Jadi si peduaken, senina turang, senina Mamre si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, kalak bujur teridah i bas ia nari si mehuli. Nah, kalak bujur enda teridah bas ia nari si mehuli. La terbuniken. La terbuniken. Bas ja pe ia, adi enggo kin ia bujur, tetap bujur e idalankenna. La ia tergoda, la ia mudah terpengaruh. Sebab bujur enda, e ngatakensa kalak si meteruk ukurna. Sekalak si meteruk ukur enda nge si banci memaafken ntah pe erbahan si mehuli man kalak si la mehuli. Jadi bas berngi enda pe, senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, iharapken Dibata man banta, maka min kita jadi min, jadi kalak bujur, jadi panuten bagelah ia. Enda berkaitan ia sitik. Kebujuren enda harus maka banci timbul bas hati si bersih nari. Hati si bersih enda harus sidarami bage me ia. Gua cara ndaramisa, harus secara terus-menerus kita mendekatkan diri man Tuhan. Gelah arah kita secara menerus mendekatkan diri man Tuhan, timbul ia hati si bersih, lain gua bas pusuh, bage bas daratna. E maka si peteluken, setiap perkataan. Setiap perkataan enda harus dipertanggungjawabken pada hari kemudian. Adi enggo kin perkataan-perkataanta la membangun, tetap merugiken kalak si deban, enda ka kita pagi sipertanggungjawabken. Sebab perkataan si enggo keluar, lanai banci telan mulihi. E maka ukuri lebe maka belasken. Sebab perkataan enda me ertina menentuken uga kita, siapai kita. Sebab perkataan enda, adi perkataanta perkataan si mehuli, tetap membangun guna kiniulin kalak si deban, enda kita kang pagi si manensa bas waktuna. E maka senina-senina Mamre si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, marilah lebe ngerana kita setiap saat guna mereken kiniulin man kekelengenta si deban. Gelah arah kita melasken kata pe banci teridah kemulian Tuhan, janah Yesus saja tetap simuliaken i bas kegeluhenta. Jadi kami pe, bau bage nari nca banci tambahi kami, nambah-nambahi si enggo ibelasken kekelengenta si ndai, seterusna kari ras-ras ka kita megikensa pengelayasi bas pendetata nari untuk memperjelas man banta kerna tujuan Kata Dibata bas berngi enda. Bujur. Bujur man kam pertua kami si enggo ndai nuriken pengejapen, e maka ope lenga si endesken man pandita, rende kita lebe nomor 182 si ndeken kari ayat 1 ras ayat 2, ibabai organista. tetap. O Tuhan, Kam tetap, tederilah aku. La kai pe si kuban mehuli man bandu. O Tuhan, rasa lalap geluhku temani, ola tadingken aku, ras Kam tetap. Ya, jadi mejuah-juah man banta kerina Mamre si nengkelengi kami. Shalom. Ya, kerina kam Mamre rumah ntah i japa pe gia, Shalom man bandu kerina. Jadi puji Tuhan, wari enda enggo kita banci ngerana kerna karakter Mamre, enda karakter si terakhir ya, i bas buku PA-nta, karakter mehuli. Enda dalam rangka karakter Mamre denga kita erlajar, tema biak si mehuli rikutken Kitab Matius 12 ayat 33 seh 37. Nah, jadi Mamre si nengkelengi Tuhan, rikutken renungenta i bas wari si sendah enda, ternyata lit dua biak manusia banci siidah arah renungenta. Si pemena, biak kalak jahat ras tetap jahat. Enda ndai iwakili oleh kalak Parisi, enggo nde ngerana kita ya. Bapak pe nde enggo ngerana bahwa hal yang baik dilakukan oleh Tuhan Yesus, tetapi ketika orang Parisi melihat dengan rasa cemburu, dengan iri hati, ras ternyata iberekenna ka pe tudingen yang tidak baik. Jadi, hal yang baik dilihat oleh orang yang tidak baik menjadi tidak baik bage me kirana. Jadi, kalak si jahat tetap i bas kejahatenna, la nggit berubah. Ini satu biak banci siidah. Sementara biak si peduaken e me jahat tetapi banci ia berubah jadi mehuli. Ha, Mamre si nengkelengi Tuhan, atenta kita Mamre si pulung enda kerina, si peduaken, labo kita gelgel bujur kerina enda lang. Jahat nge kita gelgel kerina e. Tapi ada peluang untuk boleh berubah. E makana kita si jahat berubah menjadi mehuli. E sura-suranta i bas berngi si sendah enda. Uga erbahanca maka mehuli, enda bukan hal yang gampang. Tetapi, rikutken renungenta i bas wari si sendah raduken ras penulis Matius i bas wari sendah enda, si mehuli enda, e me biak kalak si enggo ipelimbarui Dibata. Kalak si pusuhna, perukurenna enggo ipelimbarui oleh Roh Kudus. Bage me renungenta i bas wari si sendah enda. Jadi, lit sura-suranta, kita kalak jahat ya. Lit sura-suranta mehuli, tentuna labo enda usahanta erbahanca mehuli, tetapi enda erkiteken ipelimbarui, ipelimbarui i bas pusuhta nari, erbahanca maka kita banci mehuli. E maka, salah sada indikasi kita mehuli, kalak si mehuli, buahna pe mehuli. Adina pertuanta ndai, ibahan enggo nde aplikasi ndai ikuturiken pertuanta bahwa arah rananta enda pe, arah cakapta enda pe, idah nge isi pusuhta, idah nge buahta, bage me nina ndai pertuanta i bas nuriken penggejapen. Jadi, enda ia lebe pengantar i bas bahan renungenta i bas wari si sendah enda. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, ngerana kita biak si mehuli, la ngadi terjeng biak si mehuli saja, enda lit buah si mehuli. Arah ja nari enda rehna buah si mehuli, kutekanken man banta i bas wari sendah enda. Buah si mehuli enda rehna i bas Dibata nari. Kai tanda-tandana? Tanda-tandana e me kekal seh rasa lalap. Adina berubah-ubah, adina la kekal, e rehna bas manusia nari. E labo buah si mehuli gelarna. Adina berubah-ubah, e gelarna pencitraan. Ana pencitraan tidak tahan lama, dan orang-orang yang pencitraan itu sengsara. Mengapa? Karena bukan dia sebenarnya. Tapi buah si mehuli si jadi renungenta i bas wari si sendah enda arah Dibata nari. E maka perlu kita berefleksi, perbahanen si mehuli si lakoken kita, apakah itu dari diri kita atau dari Tuhan? Ana dari diri kita, pasti kam kecewa. Itu pencitraan namanya dan tidak tahan lama. Perlu kam disanjung, perlu kam ucapan terima kasih, butuh kam ini. Itu pencitraan. Tapi buah si mehuli yang benar, e me rehna i bas Dibata nari. Mehuli ras la mehuli jelma si nterem, tetap kin e mehuli jadina. Adina pencitraan, mehuli ban teman, banci ka banna mehuli. Tapi la ban kalak mehuli ngadi ia. Itu pencitraan namanya. Jadi, enda ia, i bas pesan teksta, i bas si peduaken, si pemena, si peduaken e me, rikutken percakapen i bas Matius 12 ndai bahwa segala sesuatu enda lit pagi pertanggungjawabenta. Wari pendungi harus ipertanggungjawabken. Erkiteken teksta ngerana kerna cakap, e makana reh i bas percakapen Matius 12 enda ndai nina Tuhan Yesus, kai si belasken ndai pagi i bas wari pendungi ipertanggungjawabken. Tetapi secara umum, bukan saja yang kita ucapkan, tetapi semua yang kita lakukan itu harus kita pertanggungjawabkan i bas wari pendungi. Jadi bagem kekelengen Tuhan, maka arah buah tetap teridah batangna. Kai te kungataken i jenda, kita enda anak-anak Dibata, anak-anak Tuhan Yesus bage, anak-anak Tuhan bage kin ya. Jadi, i ja kin enggo pernah kukataken, ula kari kita anak-anak Tuhan ninta perlakuanta perlakuan iblis begitu ya. Perlakuanta perlakuan anak setan itu tidak. Jadi, enggo mencurnaken Tuhan artina. Jadi, enggo mencurnaken batangta, bage me kirana. Jadi, arah buah teridah batangna. Jadi, enda telu pesan teksta i bas wari si sendah enda. Buah si mehuli rehna i bas Dibata nari, si peduaken wari pendungi segala sesuatu kerina si pertanggungjawabken, ras si peteluken buah e teridah arah batang, arah, maaf, si peteluken arah buah teridah batangna. Enda ia si peteluken. Jadi, enda me garis belin renungenta i bas wari enda si perlu si ipelajari terus-menerus. Aku pe lit denga i bas. Aku pe tetap denga dalam rangka, ya, membaharui diri i bas hal sada e. Jadi, bagem kuakap, Mamre si nikelengi Tuhan, ntahsa pribadi yang mana pun kita pada saat ini, pribadi yang jahat ataupun pribadi yang baik, atenta genduari, kalau kita dalam pribadi yang jahat, mari, ula kita bali ras kalak Parisi ndai, nggitlah kita berubah. Nah, adi enggo kita dalam tanda kutip pribadi yang baik, diusahakan kita akan lebih baik lagi. Bage me ateta i bas wari sendah, kita kan bage me karakter Mamre si nikelengi Tuhan. Jadi, untuk mencapai karakter si mehuli e lit prosesna. Maka setia kita bas proses. Jadi, lit kalak erbahan jahat, itu pun proses kita untuk menjadi karakter lebih si mehuli. Nah, jadi ula kita anti dengan sesuatu yang, bage kin doni enda? Bage kin doni enda gelahna kita semakin dimurnikan. Jadi, bagem, kalak si setia i bas proses, tentu akhirnya mendapatkan karakter yang baik. Nah, adina pertuanta tuan rumah ndai ikutipna pendapat Stephen R. Covey si mengatakan bahwa karakter itu berasal dari perilaku-perilaku, ya, kebiasaan-kebiasaan. Nah, jadi, maka mulai genduari nari mari sibiasaken hal-hal si mehuli. Tandana kita jadi anak-anak Tuhan ras e si mehuli e rehna i bas Dibata nari. Alu bage, la perlu lit pujian-pujian yang semu, pujian-pujian yang sementara untuk diri kita. Yang perlu e me nterem kalak mpemuliaken Tuhan arah dirinta. Bage me karakter Mamre si pelajari kita i bas berngi si sendah, mudah-mudahan banci sitangkap pesan-pesan i bas teksta berngi enda. Bujur man banta kerina. Bujur man kam pendeta kami, i jenda enggo tangkas terang i bas firman Tuhan bas berngi enda. E maka gundari seh kita ku persembahen. Mumpung kita endesken persembahen, rende kita nomor 450, siendeken kari ayat si pemena saja. Endesken kami man bandu sada bagin pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami mere persembahen bandu. Perpulungen Mamre si kelengi Tuhan, seh kita ku dua sapaat, mari sipesikap ukurta, ras-ras kita ertoto i bas dua sapaat, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, lalap kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, Bapa, erkiteken igejap kami penemanindu kegeluhen kami seh bas paksa enda pe enggo banci ilakoken kami PA Mamre kami alu mehuli. Kata Tuhan pe enggo idengkehken kami, e maka Bapa, tetap dage KesahNdu si Badia si mempelimbarui kami, gelah banci biak-biak si la mehuli itadingken kami, bengket kami ku biak-biak si mehuli si ngena ate Tuhan. Jenari Bapa, tetap pe itotoken kami PA Mamre kami si ilakoken kami secara online enda, Bapa. Tuhan si masu-masusa, gelah pe gia PA Mamre enda ilakoken kami secara online, banci nterem anak-anakNdu Mamre ngikutisa, jenari erguna nandangi kami anak-anakNdu. Tole pe itotoken kami kerna sura-sura Mamre i bas runggun kami enda, erbahan Mamre gabungen i gereja enda, i bas kebaktian kami PA Mamre i bas minggu si reh enda. Gia situasi pandemi enda lenga ngadi, Bapa, tapi i bas penampat Tuhan, icubaken kami i bas biak normal si mbaru, alu ngelakoken PA Mamre gabungen si pitu sektor i runggun kami enda. Erpengarapen kami, Tuhan si nampati kami, jenari banci anak-anakNdu Mamre ikut muat bagin, gelah banci pe ilakoken kami PA Mamre enda alu mehuli, alu la nadingken biak-biak protokol si enggo iaturken pemerintah kami guna kesehaten i bas masa-masa pandemi enda. Bapa si melias, tole ka pe kami ertoto nandangi kekelengen kami kerinana si lit i bas pemulihen kesehaten. E me pemulihen kesehaten pertua kami, Bapa Nanda Sembiring, Bapa Parel Sinulingga, Bapa Melinka Sembiring, Bapa Oke Ginting, Bapa Geral Tarigan, bage pe pemulihen kesehaten diaken emeritus kami Nande Suraninta Sitepu, kekelengen kami Nande Piola Sitepu, Mamre kami Bapa Gina Sitepu, bage pe ras orang tua kekelengen kami, Bulang Desi Sinukaban si lit tading i kuta. Tuhu tergejap man kerina kekelengen kami enda, enggo ertambah-tambah kesehatenna, Bapa. Tapi tetap ipindoken kami man Tuhan, gelah Tuhan tetap campur tangan nampati kekelengen kami enda kerinana, gelah kerina kekelengen kami enda banci reh sehatna i bas wari-wari ku lebe enda. Endam pertoton kami, janah tek kami, pertoton kami enda ibegiken Tuhan, jenari kerina kekelengen kami enda banci pulih kesehatenna, sehat mejuah-juah ia. Bapa si melias, tole pe kami ertoto nandangi anak kekelengen kami, Rini beru Sinulingga. Itotoken kami anak kekelengen kami enda gelah ipasu-pasu Tuhan i bas pendahinna si mbaru, i bas inganna erdahin, i bas ingan si mbaru. Ajari ia, Tuhan, pasu-pasu ia, gelah banci pe ia erdahina alu mehuli, jenari banci idatkenna pendahin si mehuli, si banci jadi bekal man ia guna ndalani kegeluhenna ku bas wari-wari si reh enda. Sampati ia, Tuhan, tek kami, i bas toto kami, itotoken kami anak kami enda. Bapa, tole pe itotoken kami kerna persembahen si enggo ipepulung kami. Ipasu-pasundu dingen ialokenndu dage persembahen si enggo ipepulung kami enda, Tuhan, gelah banci pe ipakeken, igunaken alu mehuli i tengah-tengah runggun kami. Jenari kami pe kerina anak-anakndu si enggo ngendesken persembahen enda, ipasu-pasu Tuhan, gelah i bas wari-wari si reh enda pe reh beluhna, reh ngasupna kami, i bas kami ngataken bujur i bas nehken persembahen kami man Tuhan. Jenari Bapa, tetap ipindo kami pemasu-masunndu nandangi kami kerina anak-anakndu Mamre si lit i bas runggun kami GBKP Runggun Jambi enda. Kam dage si ngajari kami, Kam si ngarak-ngarak kami i bas masa-masa pandemi enda, tuhu melala perbeben, melala kiniseran si inanami kami, tapi tole pe ngataken bujur ka kami i bas keriahen si ialoken kami pe. Tetap kami erpengendes man bandu saja, sebab Kam kap Dibata kami si banci mereken dalan pulah i bas kerina kegeluhen kami. Endam pertoton kami, Tuhan, melala denga si harusna ipindoken kami, tapi tangkas man Tuhan kerina kecibalen kami anak-anakndu Mamre. E maka man Tuhan saja kami mindo penampat. Bagendam pertoton kami, Bapa, si la serta enda, ialokenndu sebab reh kami ertoto ku Kam arah Jesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kita i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. GelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur man banta kerina, Dibata si masu-masu, salam sehat kita kerina. Bujur! Endesken kami man bandu sada bagin pemere.